Posachedwapa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael Bizwick Usi akuyendera wanthu kumawagayira chimanga, kumawagayira fertilizer, kumawagayira chimanga chimenechi choti azale, komanso akumawalimira anthu amenewa akapeza ali pamunda pawo kuwathandiza ndithu kulima. A Vice President Michael Usi kuchitapo mbali yawo ndithu kulima. Ndi izi sitikudziwa kuti zipitirire mtsogolomu kapena zingochitika nthawi inoyi, koma ndithu akawapeza banja likulima iwo akumawathandizanso kulima, kenako kuwapasa chimanga choti azale komanso fertilizer. Takhalani pompo muonere kuti Vice President mu mzinda wa Lilongwe ntchito zake zikuyenda motani. Abweretsereni matumba awiri ndi matumba awiri apo. Awiri abwere matumba. Ngatengereni. Lina lili kuti nani? Abwerese linalo. Choyamba tatiuzeni dzina lanu kuti ndinu ayani. Loveness Phiri. A Loveness Phiri, a Vice President akupezani pamunda pano, akupatsani matumba awiri a fetereza komanso mbewu. Mwina chisangalalo chanu ndi chotani? Chisangalalo changa ndi chambiri zedi, woti ndithokoza kwambiri, woti mthokozo umenewu upitirire ndithu mpakana kalekale, anthu enanso akachitire ngati mmene anichitira ineyo. Munda umenewu ndi wanu? Ayi, si wanga. Mutani? Ganyu. Fetereza amenewu mwina akuthandizirani motani? Feterezayo woti ndikalima pamunda panga, mbewu iyi ndikadzala, feterezayi ndikathira, chaka chamawa ndikuona kusintha. Ndinu ochokera mudzi wanji? Kwakadza kumanja. Muli nzaka zingati? Ndili zaka 41. Tangondilongosolani kuti kodi chimene mmachita pamunda pano ndi chani, popeza kuti munda uno ngwa eni ake, mungolongosola. Panopa ndimapanga ganyu ni cholinga choti nipeze chakudya. Koma pa zakapo ndi 41. Panopa 41. Zikomo kwambiri, madalitsika. Takunyadirani mayi, mwadalitsika ndi fetereza. Zikomo. Zikomo. Mbuye akudalitseni, muyende bwino. Zikomo. Kaya mwadziwa kaya? Ayi, sindadziwe. Simunadziwe? Eh. Ndi a president achiwiri a Malawi muno, Oh. Dr Michael Usi. Atathokoza. Zikomo, zikomo. Muyende bwino. Zikomo, zikomo. Ndithu. Mukuti chani mayi wanga? Ndiungaona mukumwetuliratu. Ayi, ifeso chisangalalo chathu chachikulu. Sangalalo chawo chachikulu, eh? Eh, kuti a vice president lero lino adzafika kwathu kuno. Eti. Eh, ndipo Mulungu aziwadalitsa. Zikomo kwambiri. Eh, komanso ndipo tikusangalala kwambiri, chimwemwe chathu chachikulu zedi. Eh, kuti zotereza asasire pomwepo, apitirizebe mpaka akachitire anthu ena. Zikomo kwambiri. Simunapange nsanje kuti ayipo tisinalandire? Ayi, sitinachite sanje. Eti. Ndi mmene umalikhalira mdalitso. Ndikudabwa kuti tikulankhulana ndi amene alandira fetereza koma omwetulira usangalala kwambiri ndinuyo. Ambuye akudalitseni. Munda ndi wanga. Oh, munda ndi wanu. Eh, ndipo ndathokoza kwambiri zimene zachitika. Iwo akupanga ganyu. Ehe. Ndithu, ndithu. Ndithu, zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Zikomo. Ambuye akudalitseni. Ayi, nanunso. Mdalitso wachoka kwa inu, wadzera mwa inuyo kuti Ehe, ukapeze amayi awo. eh. Mukanapanda kuwapatsa ganyu, Eh. sakanawupeza mdalitso Koma umenewo. chilipo chimene Mulungu akadachita. Amen. Ndithudi. Takunyadirani. Zikomo. Zikomo. Abamboso, tikuona kuti musangalala kwambiri, eti? Zabwino kwa basi. Zabwino kwambiri. Ndithu. Zimabwera, zimabwera anthu masana. Eti. Kuti kwada kapena kwatani, ayi, chimodzimodzi. Eti. Moti ndithokoza kwambiri. Takunyadirani. Ntchito yabwino kwambiri. Tathokoza. Ndithu, ndithu. Zikomo kwambiri. Kuyamika zoti president amene sowa pasi zafika pamunda ngati pano. Eti. Tuziona. Muziona zachilendo. Takunyadirani. Oropitirise la tsiku. Zikomo kwambiri, tathokoza, takunyadirani, tsiku labwino. Ziko. Miyendo yapira tu. Eti? Miyendo yapira tu. Chisangalalo chanu chotani, amayi, azimayi, eti? Tikuthokoza. Tathokoza kwambiri. Munayembekezera ngati kuti mulandira fetereza? Kunalibenso ndi Mabwani. Mabwani. Mudzi wanji uno? Kundinakali. Kwatiyenda Tsabango, eti? Takunyadirani kwambiri, zikomo. Kuma Benias. Kuma Beni. Kodi mwadziwa amene mmacheza nawo akupasani fetereza? Anatifotokozera. Anakufotokozerani, eti? Zabwino, zikomo, tsiku labwino. Chindalitso tumamawo chakugwerani. Kaya chisangalalo chanu ndi chotani kulandira fetereza matumba awiri ndi mbewu? Okay, choyambirira tatiuzeni dzina lanu. Vice president akupezani pamunda pano pano mukulima ndipo akupatsani fetereza matumba awiri komanso mbewu. Mwina timangofuna timve onena kuti fetereza amene komanso mbewu zikuthandizireni motani? Inithandiza ndamamene marigula efereleza ndendilivili mwana kusofereleza mori ine dalitso ukulu kwa ine. Nidalitso ukulu kwa ine sizidachitike kosa. Zikomo kuti kuno kwa wakhumbi. Chabwino, zikomo. Zikomo kwambiri. Mwadziwa ngati amene akupasani fetereza? Mwadziwe? Nda vice president. Takunyadirani inuyo, tsiku labwino. Zikomo. Mwachitika mwayi mukutero? Eh, kaya. Eh. Eh, mbuye Mulungu analota chotani kaya. Eh. Eh, ndithu. Zikomo ndithu. Taiva ni bwino bwino. Yeah. Choyamba tikudziweni dzina lanu ndi kuno kuti ndikutiko kudziwa ndani? Kumudzi kuno. Kudziyang'ana ine dzina choyambirira. Dzina. Zelina. Dzina lonse bwino bwino. Zelina Gerevasi. Chabwino, mwalandiratu fetereza amene kuchokera kwa vice president, mwina chisangalalo chanu ndi chotani? Oh, basi. Kwambiri ndipo simazindikiranso kuti zingakhale chonchi. Eh, ndithu. Munali mutagula kale fetereza kuti mukathe? Tilibe, zimanyawa zili ku nyumbaku. Nde fetereza amene yakuthandizani motani pamodzi ndi mbewu imene? Ah, ife tutipanga moti mbewu itidzala simona tulima kumene mbewu titidzala panopo. Eh, zikomo basi ndithu. Eh, ndipo ayi ndithu zikomo wamba. Sitimembekezera ndithu. Madala. Eh, Dzina ndani? Akibu Daniel. Chabwino, mwalandira fetereza amene, mwina chisangalalo chanu ndi chotani? Ndilosangalala kupambana. Chifukwa izi nazosembekezeka. Poti apapa inonjotsa Mulungu akuchezere. Nakunyadira kwambiri. Zikomo. Zikomo. Simwadziwa amene? Ndadziwa. Mwadziwa? Ndadziwa. Eh, takunyadirani inu, tsiku labwino, pitirizani kulima. Zikomo. Bengitse saluma hayi. Aha, amene. Choyamba ndifuna ndingodziwa dzina lanu komanso kuti kumene muli kuno ndikuti. Dzina langa ndine Byron, ndimakhala kwa Namoyo. Chabwino, tinaona mwangolowa m'nyumbamo ndi olemekezeka achimakhala kanthawi makambirana zoti chani? Timakambirana zoona kuti nyumbali khomedwe malata. Chimwemwe chanu ndiye ndi chotani akunena kuti akukhomerani balata? Chimwemwe chanu ndi chotani? Chomwe changa ndiye nchokondwera kwambiri. Mwakhala banja zaka zingati? Zaka 5. Nyumba imene ndi ya rent kapena ndi yanu? Yanga. Tandilongosolani banja lanu, mulipo anthu angati, komanso kuti mumapanga chani pamoyo wanu wa tsiku ndi tsiku? Banja lathu tilipo anthu atatu. Tikakhala timathokozere maganyu mwina zidya udya udya. Zikomo. Dzina ndani? Uyo ndi mwana wanu first born amene, eh? Tathokoza. Okay. Niliona wa nyumbamo kugambana zombi mapisa wa nyumbani yangu kuti ya nyumbani mwenye walengo kuti asiwalengo kuna msia mesi kumenya. Ndi chisangalalo chanu ndi chotani kunena kuti Sangalalo chambiri. Manyapa. Choyambirira tikudziweni dzina lanu komanso kuti mudzi malo ano ndi kutiko. Ine ndi Kondwani Gonongi. Mungokweza kumawu. Ine ndi Kondwani Gonongi. Ya, ndiye mudzi unoti mati mudzi wa Kwa mfumu akulu. Chabwino, mwalandira fetereza amenewo, mwina akuthandizirani motani komanso chisangalalo chanu ndi chotani? Ndili chisangalalo chambiri chadzachaya ndithu chifukwa cha kulandira fetereza amenewo. Kwa munda uno ndimalima koma fetereza nalibe. Ine ndili chisangalalo chachikulu. Ndi mmati fetereza mwina mugula motani? Mapulani ana anali otani? Masiro timene tikathamangathamanga tikapeza kaganyu tizigula fetereza pang'ono tatsiya zonse. Dzina lijanso? Kondwani Gonongi. Mayi, mwasangalala motani, mwasangalala motani kuti mwalandira fetereza kuchokera kwa vice president a dziko lino a Dr Michael Usi? Ayi, tasangalala kwambiri polandira fetereza ameneyi. Fo fetereza adam akugura ndera papanaliwa chembezo lizigula wa mabigili fo yosoweka. Chabwino, takunyadirani, tsiku labwino ere zikomo, tathokoza inunso kulima kwabwino. Azimayi, takupezani, kaya chisangalalo chanu chotani kulandira fetereza? Ngapaleko ayi, ayi, muyang'ane kuno, acho. Tilosangalala kwambiri. Kuti mwalandira fetereza, aliyense mabagi awiri awiri ndi mbewu. Munayi mutakugula kale fetereza wambigiri? Ayi, maguka mbewu. Tichiteka ganyu ndikachiteka mbewu. Mamboleka ukuimisepeka 4000 ukuka bigili tsala mbali imodzi mori utala kupeje ndithu usokekori chipere chile changu pano kuti kuti bwa tione nyumba, tione kumunda wana osewa watu chipenifa pachibalo kundiya. Pachibale ndi awo, nanga ana kusukulu? Wana amapita. Amapita. Pakapo naludzuka kuchita ganyu ndomatindakuava kuti mali kuka bigili kuti tsala mori anatokoza kwambiri. Apapa mpamunda pano kapena ganyu? Patu ndithu, patu, patu ndithu. Ndi ana chifukwa chani mwakhazika kusukulu? Mari mune tisandizeye kuti bzale kuka bigili komora avoramikira kumbite kuti apo tiupekere kubzala kuti mapo. Chakunyadirani. Mwadziwa kaya amene wawo amene macheza nawo pano kupasani fetereza? Mwadziwa. Takunyadirani ino, tsiku labwino, eh? Koma ana chonde azipita usukulu. Ama awopita. Mawa apita, osati mawa lokha koma masiku. Orara munde kuti unoukwanira. Eti. Ukwana thola ukhomo kwaso mangachekwana. Chikakwana. Takunyadirani, osagulitsa. Chabwino, tathokoza, ziko.